21-мӗш ӗмӗрти интернет, электронлӑ ресурссем аталаннӑ тапхӑрта почта уйрӑмӗн пӗлтерӗшӗ те чакмасть. Ҫынсем малтанхи пекех ҫырусем ҫыраҫҫӗ, посылкӑсем яраҫҫӗ. Ҫак тата ытти пулӑшупа халӗ Шупашкарти Радужный микрорайонта пурӑнакансем те ҫӑмӑллӑнах усӑ курма пултараҫҫӗ. Шӑпах Радужный урамӗн 5-мӗш ҫуртӗнче Раҫҫей почтин ҫӗнӗ уйрӑмӗ уҫӑлчӗ. Радужный микрорайон кунсеренех аталанса пырать. Паян унта 4 пин ытла ҫемье пурӑнать. Пурнӑҫшӑн кирлӗ объектсем хута кайни пуриншӗн те пӗлтерӗшлӗ. Раҫҫей почтин ҫӗнӗ офисӗ 428 033 индекспа паллӑ. Вӑл хӑтлӑ та меллӗ, хальхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене тивӗҫтернине Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Кристина Майнина та ҫирӗплетрӗ. Почта уйрӑмӗнче ҫыру, посылка яма е илме, коммуналлӑ хуҫалӑхшӑн укҫа тӳлеме, банк пулӑшӑвӗпе усӑ курма, хаҫат-журнал, апат-ҫимӗҫ туянма та пулать. Эпир кунта тӑххӑрӑн ӗҫлетпӗр. Виҫӗ оператор, почтальон, сортировщик и начальник отделенипеле заместитель отделени. Халӑх кунта чылай ҫӳрет, эпир вӗсене хапӑл туса йышӑнатпӑр. Радужный микрорайонта пурӑнакансене посылкӑсемпе ҫырусене малтан Энгельс урамӗнчи почта уйрӑмӗнчен илсе ҫитернӗ пулнӑ. Ҫакӑ, паллах, чӑрмавлӑ. Халӗ вара темиҫе утӑм тусах ҫурт ҫывӑхӗнчех тӗрлӗ пулӑшӑва тивӗҫме май пур. 5 минут кунта килтӗм почта отделенине, 5 минут. Пӗлтӗм те, что кунта уҫӑлнӑ тесе. И килсе ятӑм, все. Посылкӑсем те малалла яма килеп кунтах. Ку почтовое отделение, конечно, кирлӗ. Ку микрорайона, микрорайон пысӑкланса кӑна пырать Радужный ул. Радужный микрорайонта пурӑнакансем почта уйрӑмӗшӗн ҫеҫ мар, чӑваш халӑхӗшӗн пӗлтерӗшлӗ пулӑма та хутшӑнчӗҫ. Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министерствин хушӑвӗпе почта уйрӑмӗн ӗҫченӗсем кӑҫал ҫӗнӗ конверт кӑларнӑ. Унта йӑлана кӗнӗ маркӑсӑр пуҫне Сумлӑ ентешсен ҫулталӑкне халалланӑ эмблема та пур. Ҫӗртме уйӑхӗн 20-мӗшӗнче 250 пин тиражпа конверта почта ҫаврӑнӑшне сутлӑха кӑларнӑ. Ҫӗршывӑн, тӗнчен тӗрлӗ кӗтесне ҫитекен ҫырусем кашнинех Чӑваш Республики ҫинчен пӗлтерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев.